Wagi d aɣyul n islam qerrḥen, i iḥemmlen yal ass irebraben. Mačči d isem n islam cebḥen i yettẓallan deg uxxam-nsen. Gar win yettẓallan akked tin yettẓallan, aṭas n ubrid n diri izelgen. Mačči d iɣyal i yal tiɣyal i yettḥewwisen iman-nsen. Abrid n talwit iban yufrar, iruḥ yusa-d, ijuǧǧeg yemzen. Yewweḍ-d fell-as laẓ n tmeddit, yeffer yenger, yusem ɣef medden. Yusem ɣef widak yelhan fazen, widak gerrzen yemzan yessnen. Mačči ɣef widak yenɣan yebɣan, d tirni ad nɣen imedyazen. Abrid ay menɣan yuzzel d aman, iṣaḍ limam yettḥewwisen. Widak yettẓallan d tirni yid-sen, yesɛan diri aqerru n waɣzen. Dda Ḥaǧawt yemmut d argaz, mmi-s n Uẓeffun n Yiflisen. Dda Ḥa yeǧǧa-d izem d lbaz, afus deg ufus llan yergazen. Dda Ḥaǧawt yemmut d argaz, mmi-s n Uẓeffun n Yiflisen. Dda Ḥa yeǧǧa-d izem d lbaz, afus deg ufus llan yergazen. Afus deg ufus llan yergazen. Llan yergazen.